Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, Joe dah main golf kan? didoakan mudah-mudahan sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita bersua semula malam hari ini kita akan menyambung tajuk surah kita berkaitan wasaya Jibril Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan malam hari ini kita akan pelajari wasiat Jibril yang terakhir, yakni yang kelima. Wasiat Jibril yang terakhir, yakni yang kelima. Ada 5 semuanya berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hakim dalam kitabnya Al-Mustadrak, juga disepakati oleh Imam Adz-Dzahabi, dinilai hasan oleh Imam Al-Haythami, dan disahihkan oleh Syekh Nasiruddin Albani. Hadis yang bersumber daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, daripada Sahal bin Sa'ad, di mana suatu ketika Jibril datang menemui Nabi, lalu berkata kepada baginda Nabi, 1, 2, 3, 4, dan 5. 1 hingga 4 telah kita pelajari. Ya Muhammad, ishma syi'ta fa innaka mayyit. Wahai Muhammad, hiduplah kamu, ikut kehendakmu, sesuka hatimu. Namun kamu mesti ingat, suatu hari pasti kamu akan mati. Kedua, ahbib man ahbabta fa innaka mufariquh. Cintailah, sayangilah siapa saja yang kau nak sayangi. Namun kau mesti ingat, suatu hari pasti kamu akan berpisah dengannya. Yang ketiga, i'mal masyita fa innaka majziyun bih. Beramallah kamu, berbuatlah kamu. Apa yang kamu nak buat, buatlah. Namun kamu ingat, sesungguhnya kamu pasti akan diberi balasan, dipertanggungjawabkan, lalu diberi balasan sesuai dengan perbuatan yang kamu lakukan. Yang keempat, ya Muhammad, syaraful mu'min qiyamul lail. Ketahuilah Muhammad, kemuliaan, keutamaan, ketinggian darjah seorang mukmin di sisi Allah itu yakni pada qiyamul lail. Ini minggu lepas yang kita telah pelajari panjang lebar. Jadi malam hari ini kita akan pelajari wasiat Jibril yang terakhir, yang kelima. Jibril kata, wa izzuhu istighna'uhu 'anin nas. Begitu dalam matan hadisnya.
wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Yakni kehormatan diri seorang mukmin, kekuatan diri seorang mukmin itu terletak pada tidak berhajatnya ia kepada orang lain. Jadi yang kelima, izzul mu'min fistighnaihi 'anin nas. Izzul mu'min fistighnaihi 'anin nas. Kehormatan seorang mukmin, harga diri seorang mukmin, sekaligus kekuatan seorang mukmin, yakni tidak berhajatnya ia kepada orang lain. Semakin seorang mukmin itu kurang memerlukan orang lain, sebaliknya orang lain pula yang perlukan dia, maka akan mulialah orang mukmin itu. Harga dirinya sangat tinggi. Kemuliaannya sangat tinggi sekaligus mempunyai kekuatan yang sangat-sangat tinggi. Memang dalam Islam, menurut Al-Quran sendiri, kan dalam ayat yang wahyu yang pertama turun, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Bahwa Allah mencipta manusia min 'alaq. Alaq itu sebenarnya ada dua makna. Satu makna jasmaniah, hissiyah, ya, yakni makna fisikal, yakni manusia ini tercipta bermula daripada alaq, asalnya nutfah, kemudian menjadi alaqah. Karena peringkat alaqah itulah akan menentukan nanti si embrio ini akan menjadi janin atau tidak. Alaqah maknanya melekat pada dinding rahim. Dalam buku yang digarang oleh Dr. Muhammad Mudwal, bila nutfah selepas 40 hari pertama melekat di rahim dan melekatnya sangat sempurna, maka nutfah itu, embrio itu nanti akan menjadi janin. Jika melekat di rahim kurang sempurna, maka akan lahir sebagai bayi yang cacat. Dan bila tidak melekat di rahim, akan keguguran. Itu kata Dr. Muhammad Mudwal, seorang pakar, seorang dokter muslim, pakar embriologi. Artinya, memang fisikal kita ini cipta Allah bergantung, memerlukan orang lain. Tidak boleh berdiri sendiri. Itu betul. Kita wujud ini kerana bergantung kita pada orang lain. Paling tidak, yakni dengan ibu kita. Demikian juga dalam hakikat kehidupan. Manusia tidak boleh hidup sendiri tanpa bantuan orang lain. Itu nyata, itu hakikat. Tapi wasiat Jibril pada Nabi ini, sungguh pun manusia itu tidak boleh hidup sendiri tanpa bantuan orang lain. Hendaklah seorang mukmin itu berusaha untuk mengurangi ketergantungannya pada orang lain, tetapi berusaha supaya ia menjadi tempat bergantung orang lain. Memang tidak mudah. Islam adalah agama yang sangat kehadapan. Menggalakkan umat Islam supaya berusaha supaya menjadi orang yang tempat bergantung. Bukan menggantungkan daripada orang lain. Bahasa yang mudah, jadi orang Islam berusaha menjadi orang diperlukan orang, bukan memerlukan orang. Walaupun memerlukan, tidak bukan orang lain, tidak mungkin. Tetapi berusaha untuk tidak memerlukan orang lain, sebenarnya berusaha untuk diperlukan orang, sehingga orang Muslim lebih banyak memberi daripada menerima.
daripada meminta. Walaupun dalam Islam diharuskan meminta sesuatu kepada orang lain, tetapi hanya dalam keadaan tertentu bagi orang tertentu sahaja. Bayangkan jika orang Islam kurang memerlukan orang lain, tetapi orang lain lebih memerlukan dia. Disitulah harga diri seorang mukmin akan terserlah. Disitulah kekuatan seorang mukmin. Istilah sekarang, orang mukmin seperti ini pasti teguh pendirian. Karena tidak boleh dibeli, tidak boleh dipengaruhi. Kan dia tidak perlukan orang lain, orang itu yang perlukan dia. Sebenarnya sekuat apapun seorang mukmin, sehebat manapun, setinggi manapun kekuasaannya, sebesar apapun pengaruhnya, selagi ia masih boleh dibeli, dia sebenarnya lemah. Lemah itu dhaif. Lawannya yakni izzah. Dalam ayat ini dalam hadis ini izzul mukmin. Izzah itu kuat sekaligus mulia. Punya harga diri. Punya integriti. Tengok, 14,5 abad yang lalu Nabi sudah menekankan, Jibril sudah memberitahu Nabi agar umatnya yakni punya kekuatan, punya harga diri, dan punya integriti. Siapapun orangnya, sebesar manapun kekuasaannya, selagi masih boleh dipengaruhi atau dibeli, kalau dalam bahasa sekarang, ia lemah. Kan masih boleh disogok istilahnya. Dan orang mukmin jangankan disogok, minta tak pernah, bahkan ia lebih banyak memberi. Berusaha untuk menjadi orang yang diperlukan banyak orang, bukan memerlukan banyak orang. Menjadi tumpuan. Ya mas sekalian, salah satu daripada rahasia bahwa Allah Subhanahu wa taala ini maha berkuasa, qadir. Satu di antara rahasianya, Allah punya sifat ghaniyun. Ghaniyun itu artinya, orang Melayu terjemahkan ghaniyun kaya, tapi sebenarnya ghaniyun bukan kaya. Kalau Allah ghaniyun maknanya kaya, yakni memiliki bumi, langit dan isinya. Subhanallah, suatu hari, Masya Allah, subhanallah, Allah akan bankrupt. Karena bumi dan langit suatu hari Allah akan binasa. Apakah bila bumi langit sudah dibinasakan, kuna Allah tidak punya apa-apa, kuna Allah bankrupt? Ghani bukan kaya. Ghaniyun itu la yahtaju ila ghairihi, bal yahtaju ilaihi ghairuhu. Ghaniyun yakni Allah itu zat yang tidak berhajat kepada yang lainnya. Sebaliknya, selain Allah lah yang berhajat kepadanya. Allah sedikit pun tidak berhajat kepada makhluk ciptaannya. Ketaatan makhluk tidak menambahkan kemuliaannya. Maksiat makhluk tidak mengurangi kemuliaannya. Itu ghani. Sebaliknya seluruh makhluk tertumpu kepadanya, memerlukan dia. Nah, inilah rahasia, satu yang rahasia, Allah qadir. Dan Allah mengingatkan Nabi Muhammad melalui Jibril supaya Muhammad dan umat ini punya sifat seperti ini. Ingin jadi kuat, ingin menjadi orang terhormat, punya harga diri, kurang memerlukan. Tidak memerlukan sama sekali, tidak mungkin. Kurang memerlukan orang lain. Sebenarnya berusaha supaya ramai orang memerlukannya. Pasti kita jadi aiz. Sebelum saya uras lebih lanjut nanti.
Jamaah sekalian, gelaran raja di Mesir dahululah, sebelum Fir'aun lahir, gelaran penguasa Mesir itu yakni Al-Aziz. Ingat ketika Nabi Yusuf diperhambakan di Mesir, gelaran raja namanya Al-Aziz. Itu bukan nama dia. Nabi Yusuf setelah menjadi penguasa Mesir pun gelaran dia Al-Aziz. Aziz itu daripada kalimat izz ini. Azza ya'izzu ini. Maknanya kuat. Kenapa gelaran Raja Mesir panggil Aziz? Kenapa Yusuf tiba-tiba dapat gelaran Al-Aziz? Ketika menjadi penguasa di Mesir. Jamaah sekalian. Pada zaman itu, hanya pada zaman Nabi Yusuf, orang Mesir ini sangat minat kepada ilmu yang disebut ta'birul ahlam. Mentakbirkan mimpi. Itu ilmu yang paling diminati oleh orang Mesir waktu itu. Mimpi apa ya? Mereka ingin mengetahui apa takbirnya, apa tafsirnya. Itu sudah Masya Allah itu. Masya Allah. Sementara yang mampu mentakbirkan mimpi, yang ada ilmu yang boleh mentakbir mimpi, hanya Yusuf. Hanya Yusuf. Pembesar-pembesar negara pun mereka tidak tahu. Dia bukan ahlinya. Bayangkan, seluruh orang Mesir ini minat kepada ilmu takbir mimpi. Bila bermimpi ingin mengetahui apa tafsir dan takbirnya. Sementara yang mampu menjelaskannya hanya Yusuf. Mudah kata, Yusuf punya ilmu, punya kebolehan yang diperlukan oleh ramai orang. Sementara ilmu yang Yusuf miliki ini tidak ada orang lain yang mempunyainya. Yusuf menjadi tumpuan. Maka Yusuf dipanggil Aziz. Kuat seketika. Dalam dunia apapun. Jamaah sekalian yang mencuburi dalam dunia perniagaan umpamanya. Bila seorang berniaga dan perniagaan ini katalah mulakan satu produk. Dan produk ini diperlukan oleh ramai orang. Ada kilang dan kilangnya boleh mengeluarkan barang yang diperlukan oleh ramai orang. Hampir semua orang memerlukan produk itu. Sementara tidak ada kilang lain yang mampu buat. Selain kilang kita. Saya yakin orang itu sekelip mata jadi kaya raya. Karena dia boleh punya sesuatu yang diperlukan oleh banyak orang, sementara yang punya sesuatu hanya dia. Orang sebenarnya namanya Aziz. Orang yang diperlukan oleh ramai orang, sementara dia kurang memerlukan orang lain. Ya, contohlah yang paling mudah, analogi yang paling mudah. Semua orang Malaysia ni, boleh katakan semuanya lah, makan nasi lemak. Di PJ ini katakanlah, semua orang makan nasi lemak, tapi yang boleh buat nasi lemak hanya kita seorang. Anda bayangkan, semua orang ingin makan nasi lemak, tapi yang boleh buat nasi lemak hanya kita seorang. Jamaah tidak perlu niaga kapal terbang. Cukup niaga nasi lemak kaya raya. Kita menjadi Aziz waktu itu. So Aziz itu macam itulah. Jadi Allah itu Qawi karena Allah itu Ghaniyun, sebab itu dia Aziz. Allah suruh umat Islam melalui Jibril kepada Muhammad diberitahu kekuatan sekaligus kemuliaan, kehormatan, harga diri seorang mukmin itu terletak pada istighna'uhu 'anin nas.
kurang berhajat atau tidak berhajat mungkin terhadap manusia. Sebaliknya, ia berusaha menjadi orang yang diperlukan oleh banyak orang. Ayat mudah, lebih banyak memberi daripada meminta. Sebab sekuat apapun pengaruh seseorang, setinggi manapun jawatan seorang, selagi masih boleh dibeli, ia lemah. Ia lemah. Ini bukan rahsia lagi ini. Quran telah menceritakan pada kita. Mari kita lihat ayatnya dahulu. Mari kita lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Naml, surah semut, surah yang ke-27. Surah 27, saya bacakan secara ringkas sahaja, yakni mula ayat 29. Saat Nabi Syed contoh, sekuat manapun orang itu mengaku dirinya kuat, sebesar apapun pengaruhnya, ya, seramai manapun pengikut dan penyokongnya, selagi masih boleh dibeli. Kalau bahasa sekarang, selagi masih boleh dijolok. Selagi masih boleh disogok, ia lemah. Ia lemah. Ini kisah ketika Nabi Sulaiman menghantar surat kepada Queen Bulqis di Sabah. Ringkas kata, surat itu sudah di tangan Bulqis dan Bulqis membaca surat itu. Ayat 29. Qalat ya ayyuhal mala inni ulqiya ilayya kitabun karim. Setelah membaca surah itu, lalu diberitahukan pada pembesar-pembesar negara. Wahai pembesar-pembesar negara, sesungguhnya beta telah mendapatkan sepucuk surat yang mulia. Beta baru mendapat surat. Tak tahu siapa yang mengantar ni. Postman macam mana boleh berada di bilik beta. Boleh melepasi lapisan security. Surat itu bunyi dia begini. Innahu min Sulaiman. Surat ini dari Sulaiman. Kalau begitu dia bukan surat palsu ini. Ini bukan surat layang. Ada pengirimnya. Sulaiman namanya. Baris kedua bunyi dia. Innahu bismillahirrahmanirrahim. Daripada Sulaiman. Bismillahirrahmanirrahim. Isinya satu ayat saja. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Jangan kamu meninggikan diri. Jangan kamu menyombongkan diri. Datang olehmu kepada aku dalam keadaan berserah diri. Ini surat Sulaiman, surat dakwah. Apalagi akhirnya Bulqis mengumpulkan tentera-tenteranya, malaun besar, lalu kata qalat ya ayuhal mala'u, wahai pembesar-pembesar negara, aftuni fi amri, berilah pendapatmu kepada aku. Berilah fatwa olehmu kepada aku. Fi amri, dalam urusanku ini. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhaduni. Aku tidak akan memutuskan satu perkara ini, apa tindakan yang aku akan ambil, hatta tashhadun, sebelum kamu bersaksi. Mana sebelum aku melibatkan pendapatmu. Walaupun Bulqis punya kuasa mutlak sebagai queen, dia boleh putuskan sendiri apa yang nak dilakukan dengan tindakan surat ini. Ini surat ancaman ni. Boleh putuskan, kerahkan aja tenteranya. Tapi Bulqis bijak. Aku tidak akan putuskan tindakan apa yang kita nak ambil sebelum kamu beri cadangan. Akhirnya apa? Kata malaun, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin syadid.
wahai Tuanku, kita adalah bangsa yang besar, mempunyai kekuatan yang dahsyat, kemampuan serangan yang tiada taranya. Ulu ba'sin syadid. Kita mempunyai kekuatan serangan yang dahsyat, askarnya hebat. Wal amru ilaik, walau bagaimanapun segala urusan, keputusan terserah Tuanku. Terserah Tuan Putri. Fanduri madza ta'murin. Apa sajalah Tuanku yang nak arahkan, kami akan. Jadi kalau ikut nasihat Malaun, Tuanku, kita ini bangsa besar, tentera yang kuat, serang saja ini Sulaiman. Kita serang saja, kita bangsa besar. Kita punya pasukan tentera yang terbilang. Kita mampulah mengalahkannya. Itu kata Malaun. Tapi Bulqis luar biasa bijaknya. Dan ini pengajaran bagi kita berkaitan dengan apa yang nak kita pelajari malam hari ini. Apa kata Bulqis? Qalat, ayat 34. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Berkatalah Bulqis, wahai pembesar-pembesar negara, sesungguhnya penguasa-penguasa, raja-raja di mana saja di planet bumi ini, apabila mereka telah memasuki satu negeri, datang ke negeri yang lain, pasti afsaduha, merusak. Kan ini sebenarnya bahasa modern ini. Mana-mana negara besar yang masuk ke negara kecil pasti merusak. Tak mungkin menolong. Dulu sebelum tahun 1945, Perang Dunia Kedua, bangsa Eropah, bangsa besar datang ke Asia, ya pasti menjajah lah. Tak ada bangsa datang menjajah untuk membangunkan, tak ada. Merusak ada. Bulqis ribuan tahun yang lalu dah. Yakin itu. Tidak ada kuasa besar masuk ke negeri kecil, melainkan pasti akan merusak. Tak mungkin akan membangun, memajukan negaranya. Wa ja'alu 'izzata ahliha adillah. Dan pasti mereka akan menjadikan orang-orang yang terpandang, yang mulia di negeri tersebut menjadi hina. Penjajah. Wa kadzalika yaf'alun. Dan beta pasti demikian jugalah yang akan dilakukan oleh Sulaiman dan tenteranya bila mereka datang kepada kita. Dia merasa kuat. Dan bila mereka berjaya masuk negeri kita, pasti mereka pun akan menjajah kita. Dan kita sebagai orang-orang besar pasti akan dihinakan. Tapi Bulqis tidak, sangat bijak. Akhirnya apa siasah dia? Ayat 35. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin. Betul. Kita adalah bangsa besar, kita mempunyai tenaga kekuatan yang besar, tentera yang kuat. Itu betul. Tetapi masalahnya kita belum tahu sekuat apa Sulaiman itu. Sehebat mana kekuasaannya. Sebanyak mana tenteranya. Itu masalah kita. Kita sudah tahu kita sangat kuat, tapi kita belum tahu kekuatan musuh. Bagaimana mungkin kita hendak menyerang musuh dan kita yakin menang jika kita belum mengetahui seberapa besar kekuatan musuh? Maka Bulqis ingin mengetahui terlebih dahulu sebesar apa kekuatan Sulaiman. Bagaimana caranya? Ini sesungguhnya aku mursilatun akan mengirim ilaihim kepada mereka bihadiyatin hadiah. Kita antar saja hadiah, kita antar utusan bawa hadiah yang mahal. Dan jamaah boleh baca tafsirnya, hadiahnya luar biasa. Tidak adalah ketua negara memberi hadiah sebanyak itu, tidak ada. Luar biasa hadiah yang dikirim oleh Bulqis pada Sulaiman waktu itu. Tidak ada, saya yakin sekaya manapun ketua negara hari ini tidak mungkin memberi hadiah pada negara lain seperti itu. Fanadhiratun, kemudian kita tunggu. Bima yarji'ul mursalun. Berita apa yang akan dibawa balik oleh utusan ini. Kita akan antar rombongan, pergi ke tempat Sulaiman, memberikan hadiah. Dia terima ataupun tidak. Dan kita tunggulah berita yang akan dibawa balik oleh utusan kita ini. Sesampainya jumpa Nabi Sulaiman di Palestin,
Apa kata Sulaiman kepada utusan ini? Ayat 36. Falamma jaa Sulaimana, tatkala utusan telah tiba di Sulaiman dan menyerahkan hadiahnya yang tidak murah itu, qala, berkata Sulaiman, atumiddunani bimalin, adakah kamu hendak mengulurkan kepada aku harta? Kalau bahasa kasarnya, adakah kamu hendak menyogok aku dengan harta, dengan hadiah ini? Mal itu harta. Dan di situ ada gunakan isim nakirah, indefinite noun. Dalam bahasa Arab, indefinite noun ini membawa makna ta'zim, besar. Artinya harta itu sangat banyak. Ada kamu hendak memberi kepada aku dengan harta yang banyak seperti ini? Fama atani Allahu khairum mimma atakum. Sedangkan apa yang Allah berikan kepada aku jauh lebih baik daripada apa yang Allah berikan pada kamu. Kamu fikir kamu memiliki segala-galanya dan kamu bangga dengan apa yang kamu miliki itu. Sedangkan apa yang Allah anugerahkan kepada aku jauh lebih baik daripada apa yang Allah berikan pada kamu. Artinya hadiah yang kamu nak berikan pada aku, termasuklah yang ada di negeri kamu itu, tidak ada bandingannya dibandingkan dengan anugerah yang Allah berikan pada aku. Aku bukan seorang raja biasa, aku adalah Rasul. Bal antum bihadiyatium tafrahun. Bahkan sebenarnya kamu begitu gembira, bangga dengan hadiah. Kamu fikir hadiah itu sudah sangat mahal dan kamu mengharap aku menerima hadiah kamu dan kamu mengharapkan aku mengurungkan niatku. Sulaiman pun bijak. Memang itu tujuan Bilqis. Kalau Sulaiman terima hadiah kita, kita serang dia. Maknanya dia lemah. Dia mengukur kita karena nak harta. Buktinya bila kita sogok, dia mengurungkan niatnya. Kita serang. Tapi kalau Sulaiman menolak, kita tak boleh buat apa-apa. Maknanya dia orang kuat. Dia sudah tidak perlu apa-apa. Hadiah termahal yang kita hendak berikan pun ditolaknya mentah-mentah. Bermakna Nabi Sulaiman memang tidak berhajat kepada sesiapa. Tidak perlu kepada sesiapa. Kita yang lebih memerlukan dia. Sulaiman orang yang sangat kuat. Bahkan Nabi Sulaiman memberikan pesan kepada utusan sebelum balik, irji ilaihim. Kamu balik ke kampung halaman kamu. Falanatiyannahum bijunudil la kibalalah wa kibalal biha. Pasti kami akan serang kamu, akan datangkan kepada kamu agar mereka tentera-tentera yang tidak ada bandingannya. Wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum shaghirun. Sungguh pasti kami akan menghalau mereka keluar dari negeri Sabak dalam keadaan mereka hina. Ini Al-Quran 15 abad yang diturunkan dan ini berlaku pada zaman Nabi Sulaiman. Kekuatan orang Islam ketika dia sudah tidak perlukan. Kurang memerlukan orang lain, tapi lebih banyak diperlukan. Selagi dia masih boleh dibeli, selagi masih boleh disogok, istilah sekarang masih boleh dirasuah, tak payah ceritalah. Sekuat manapun orang itu lemah, percayalah. Ini Quran yang cerita. Allah suruh Nabi Muhammad melalui Jibril alaihissalam supaya umatnya ini punya kekuatan yang tidak dapat dikalahkan oleh sesiapa. Apa dianya? Istighna'uhu 'anin nas. Kurang memerlukan orang lain, sebaliknya berusaha supaya orang lain perlukan dia. Ibarat negara Islam kurang bergantung kepada negara-negara lain, sebaliknya negara-negara lain lebih bergantung kepada orang Islam. Itu kan luar biasa. Ini bukan teori, ini pernah dibuktikan. Pernah dibuktikan. Jadi kalau sebelumnya Nabi Jibril menasihatkan Nabi ini berkaitan tentang akhirat supaya berjaya menjadi hamba Allah,
yang terakhir ini, wasiat Jibril agar umat Islam berjaya menjadi khalifatullah, pemimpin dunia yang berjaya. Bagaimana caranya? Membina kekuatan. Apakah kekuatan yang paling utama dalam ayat ini? Yakni istighna'uhu 'anin nas. Berusaha untuk berdikari, berusaha untuk tidak bergantung kepada orang, sebaliknya berusaha agar ramai orang memerlukan dia. Memerlukan dia. Tak kira peringkat individu, masyarakat, ataupun negara. Ini rahsia izzatul mukmin. Rahsia izzatul mukmin. Mari kita baca penjelasannya. Tengok dalam notanya. Di situ saya cantumkan jamaah sekalian, di bawahnya itu dalam nota itu, famin a'zami asbabil izzati fid dunya al istighna'u 'anin nas. Famin a'zami asbabil izzati fid dunya, dan sebagian daripada dan salah satu daripada sebesar-besar faktor, sebesar-besar sebab kemuliaan, kekuatan, keperkasaan, harga diri orang mukmin di dunia, al-istighna 'anin nas. Istighna itu mana tidak berhajat kepada orang lain. Tidak bergantung kepada bangsa lain. Atau kuranglah, sebab tidak bergantung mungkin sangat susah. Mereka lebih banyak memerlukan kita daripada kita memerlukan mereka. Ini a'zamul asbabil izzah. Faktor terbesar yang membolehkan seorang mukmin izzah, aziz, perkasa, mulia. Fala yazalul insanu azizan mahfuzul qadri idza kana mustaghniyan 'anin nas. Fala yazalul insan, dan sentiasalah manusia itu azizan, kuat, perkasa, mahfuzul qadri, terpelihara dan terjaga kekuatannya, idza kana mustaghniyan 'anin nas, apabila ia tidak berhajat, tidak bergantung kepada orang. Tidak bergantung kepada orang. La yahtaju ilaihim, dia tidak memerlukan mereka. Mereka yang perlu kita. Mereka yang perlu kita. Kalau dalam bahasa lebih yang mudah, kalau peringkat negara, ingin menjadi negara superpower, negara adik kuasa, inilah rahsianya. Ingin menjadi, kalau dalam dia pilihan, ingin punya syarikat yang superpower, ini rahsia dia. Ingin menjadi orang yang superpower, ini rahsia dia. Tidak bergantung kepada orang, tapi semakin ramai orang bergantung kepadanya. Wa mata ma sa'alan nasu li nafsi aktsara min mas'alatihim wa talaba i'anatahum. Wa mata, dan bila mana saja, ma sa'alan nasu li nafsi, manusia suka meminta-minta bantuan atau orang li nafsi, untuk dirinya. Minta-minta untuk dirinya, itu kalau peringkat individu. Minta-minta untuk golongannya, itu kalau golongan atau kumpulan. Minta-minta untuk negaranya, kalau itu peringkat negara.
bila mana seseorang itu lebih banyak meminta untuk kepentingan dirinya, kepentingan kumpulannya, kelompoknya, golongannya, wa aktsar min mas'alatihim wa talabiyatihim, dan lebih banyak meminta-minta dan minta pertolongan, umpamanya hana alaihim. Hana itu maknanya hina, lemah. Hana yahinu, lemah, hina. Semakin banyak kita meminta, semakin banyak kita bergantung, kita akan menjadi sangat lemah. Wa qalla qadruhu indahum. Dan sedikit sekali kekuatan kita di hadapan mereka. Mampukah seseorang yang banyak meminta daripada orang lain, mampukah dia mengangkat muka di hadapan orang itu? Pasti orang tidak mampu mengangkat mukanya di hadapan orang yang selama ini banyak menolongnya. Pasti. Harga dirinya tidak ada. Bahkan jika yang menolong itu, katakanlah zaman sekarang, yang telah banyak menolongnya, yang telah banyak berbudi ini, katakanlah melakukan kesalahan pun, orang yang sudah terlalu banyak, kalau dalam bahasa mudahnya, termakan budi, pasti tidak ada keberanian untuk menegurnya. Itu sudah pasti itu. Sebab dah menjadi fitrah manusia, bila orang sudah banyak menabur budi kepada orang, lalu dia buat salah, tiba-tiba yang selama ini ditolongnya ini, menegurnya, pasti akan ungkit-ungkit. Itu fitrah manusia. Itu fitrah manusia. Nah, saya tunjukkan ya, ini semenjak zaman dahulu lagi. Saya ulangi, kalau seseorang sudah banyak menolong ya, kepada orang lain, tiba-tiba yang menolong ini melakukan kesalahan, kesilapan, tiba-tiba orang selama ini banyak ditolong, yang selama ini banyak dimudahkan jalannya, diberinya itu, ini, mampukah dia menegurnya, menegur kesalahannya? Tak berani, pasti bisu. Kalau aku tegur, cemana, selama ini dia yang banyak tolong aku. Tapi kalau aku tak tegur dia, benda ini salah. Dan aku nampak dia salah. Tapi kenapa tiba-tiba aku tidak ada keberanian menegur? Puncanya karena kita sudah terlalu banyak termakan budi. Sementara orang yang banyak menolong kita itu, bila kita tegur, karena kita selama ditolongnya, pasti akan mungkin-ungkit. Kau ni tak tahu diri ke? Kau ni tak kenang budi ke? Kamu tahu tak siapa sebetulnya? Nah, kalau bukan karena aku, sekarang kamu sudah berani. Itu bukan zaman sekarang aja, zaman sekalian. Saya tunjukkan ayatnya. Coba lihat ayat ini. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syu'ara. Surah yang ke-26. Ayat yang ke-16 dan seterusnya. Surah 26 bermula ayat 16. Saya nak cerita kebiasaan orang yang merasa banyak menolong orang, banyak memberi, banyak berjasa, banyak berbudi, bila ia melakukan kesalahan dan ditegur oleh orang selama ini ditolongnya, pasti akan mengungkit-ungkit. Sementara tidak ramai orang yang sudah banyak makan budi orang berani menegur kesalahan orang yang menolongnya. Tidak banyak. Perhatikan ayat ini. Ini kisah Nabi Musa. Setelah Nabi Musa dilantik oleh Allah menjadi utusannya, salah satu perintah Allah kepada Nabi Musa, yakni Musa dan Harun, Fa'tiya Fir'aun, mulai ayat 16.
datangi oleh kamu berdua, wahai Musa dan Harun, Fir'aun, kepada Fir'aun. Kau pergi jumpa Fir'aun. Fakula, lalu katakan olehmu berdua, inna rasulu rabbil alamin. Sesungguhnya kami adalah utusan Tuhan semesta alam. Musa dan Nabi Harun disuruh oleh Allah jumpa Fir'aun memberitahu bahwa ia adalah utusan Allah. Menyampaikan risalah Allah. Tugas kerasulan, tugas kenabian. Itu yang pertama. Tugas yang kedua yang Musa perlu sampaikan yakni ayat 17. An arsil ma'ana bani Israel. Lepaskan, bebaskan oleh engkau wahai Fir'aun, ma'ana, supaya ia bersama kami, Israel, Bani Israel. Musa memohon kepada Fir'aun, wahai Fir'aun, bebaskan, merdekakan, biarkanlah Bani Israel, bangsaku ini, ikut bersama kami. Jangan terus-menerus engkau perhambakan dia. Ingat, Bani Israel itu diperhambakan oleh Fir'aun ratusan tahun. Menjadi hamba abdi. Fir'aun kaum Qibti pemegang kuasa. Rakyat jelata yang diperhambakan yakni Bani Israel. Allah perintahkan Musa, lantik Musa bukan sekadar menjadi utusannya, menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa taala, tapi juga disuruh membebaskan Bani Israel. Kalau dalam bahasa sekarang, bapa kemerdekaan bangsa Israel. Daripada penindasan, penjajahan Fir'aun laknatullah alaih. Ini disampaikan oleh Musa kepada Fir'aun. Apa kata Fir'aun? Ketika melihat Musa tiba-tiba berani menyampaikan ajaran selain ajaran yang diikut orang Mesir. Orang Mesir percaya Fir'aun ini Tuhan. Selama ini tidak ada siapa yang berani menegur perbuatan Fir'aun. Tak ada. Mereka setuju dengan polisi Fir'aun. Tiba-tiba Musa yang telah menghilang 10 tahun datang ke Mesir menyampaikan ajaran yang baru sama sekali. Berlawanan 100% dengan kepercayaan orang Mesir, sekaligus menggugat kedudukan Fir'aun. Bahkan dia ingin memerdekakan bangsa Israel yang selama ini ditindas, dijajah oleh Fir'aun. Coba, cukup berani nih Nabi Musa ini. Apa respon Fir'aun? Tengok, perhatikan respon Fir'aun dalam ayat 18. Qala, berkata Fir'aun, alam nurabbika fina walidan. Wahai Musa, bukankah kami telah mengasuh kamu, telah mendidik kamu, fina bersama kami di istana ini, walidan semasa engkau masih kanak-kanak. Kamu ingat tak, dahulu kamu ini hanya budak hanyut. Kami temukan di sungai. Lalu kami selamatkan. Kami besarkan kamu di istana. Kami beri kemewahan tidak kurang sedikit pun. Macam anak sendiri. Fina. Min umurika sinin. Beberapa tahun dah umur kamu. Ini yang sama sekali. Fir'aun mengungkit-ungkit kebaikannya. Patutkah kamu sekarang ingin memberontak, menentang aku, menyalahkan aku, hendak membebaskan kaummu yang selama ini jadi hambaku? Bukankah aku ini telah membesarkan kamu di istana? Kamu tak mengenang budi ke? Tengok. Ini Fir'aun nih. Ini Fir'aun. Lalu diungkit lagi. Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta. Bahkan engkau tergamak melakukan perbuatanmu yang kau pernah lakukan. Wa anta minal kafirin, dan kau termasuk orang yang kufur. Kau lari tinggalkan Mesir selepas membunuh kaum aku.
Itukah balasan kamu setelah aku mendidik membesarkan kamu, memberi kemewahan di istana. Anta minal kafirin, kata Fir'aun. Engkau ini benar-benar orang yang kafir, mana orang tak reti syukur. Bukan kafir maknanya lawan mukmin ya, bukan. Kafir di situ mana bukan lawan mukmin. Engkau termasuk orang kafir maknanya engkau ini termasuk orang tidak bersyukur, tidak tahu terima kasih, gitulah. Tidak mengenang budi. Tidak mengenang budi. Apa kata jawaban Musa setelah diungkit-ungkit jasa Fir'aun itu? Qala fa'altuha, berkatalah Musa, ya, aku telah mengakui. Aku mengakui, aku pernah melakukan kesalahan, membunuh kaum kamu tanpa sengaja. Lalu aku lari meninggalkan Mesir, pergi ke Madian 10 tahun. Idzan, ketika itu, ana minad dhalin. Aku termasuk orang yang tersilap. Dhalin di sini bukan sesat, tersilap. Ingin menolong kawannya yang dibuli oleh bangsanya dibuli oleh kaum Qibti. Sebab kalau Musa tidak tolong, ya terus akan jadi mangsa buli. Musa pun tolong ke kaumnya, dipukulnya itu Qibti, ya sebagai amaran, mati orang itu. Dan aku lakukan waktu itu sama sekali, tersilap. Tersilap. Artinya apa ya mas sekalian? Nabi Musa tetap berani menegur kesalahan bekas, istilahnya, orang tua angkat yang baik. Kebaikan orang kepada Musa tidak dapat membungkam mulut Musa untuk mengingatkan kesalahan orang itu. Ini kan berat sekali ini. Inilah yang selalu, ini berlaku sepanjang hayat. Bila orang sudah merasa banyak menolong orang, pasti dia mau orang itu akan terus ikut apa saja yang dimaukan. Jadi makmumnya lah. Jadi tidak punya kebiasaan, itu namanya lemah. Suatu Islam kata, jangan suka minta. Kecuali dalam keadaan tertentu, nanti dijelaskan. Dalam Islam, meminta-minta ini tidak digalakkan ya mas sekalian. Bergantung pada orang lain ini dielakkan. Berusaha untuk mampu berdikari, syukur kalau mampu menjadi tumpuan orang. Sebab kalau tidak, sepanjang hari ini berulang-ulang. Fir'aun telah memberikan bukti, contoh. Diungkit-ungkit. Jadi Fir'aun bukan minat dengan ajaran Musa, dengan itu. Yang diminat Musa ni, kalau bahasa kasar lah, Musa nampak kau ni sudah tak sedar diri namanya. Kau ni tak tahu diri, kau ni tak balas budi. Aku dah beri senang kamu, kalau aku tak temukan kamu, kamu hanyut di sungai. Dan Musa mengakui. Ya, Musa mengakui, bukan Musa tidak mengakui. Tengok ayat yang ke-22 selepasnya. Ayat 22, Nabi Musa kata, watilka nikmatun tamunnuha. Watilka, dan itu, yakni engkau temukan ketika aku dihanyutkan oleh buku di sungai. Lalu engkau jaga, engkau besarkan di istana, engkau manjakan. Tidak kurang sedikit apapun hidupku, senang linang hingga remaja. Ya, itu adalah nikmatun tamunnuha. Itu adalah nikmat yang kau berikan kepada aku. Ya, aku akui. Aku tidak menafikan budi baikmu, wahai Fir'aun, kepada aku. Sama sekali, aku tidak menafikan. Aku mengakui jasamu kepada aku sangat banyak. Tetapi, ini yang Nabi Musa kata, alai an abatta bani Israel. Yang aku tak setuju, janganlah kebaikanmu yang banyak kepada aku ini, kamu jadikan alasan untuk membenarkan perbuatanmu, memperhambakan kaumku Bani Israel. Itu tidak boleh. Memperhambakan kaumku itu salah. Aku lawan. Kebiakanmu kepada aku akui. Coba, berapa ramai hari ini yang mampu macam Musa?
Berapa ramai zaman kita sekarang yang mampu bersikap macam Musa. Yang kalau dalam bahasa sekarang melawan toke. Dan lawan toke bukan karena Musa tak dapat lagi. Bukan karena Fir'aun dah tak tolong lagi. Tidak, sama sekali tidak. Kalau Musa melawan Fir'aun karena Musa sudah tidak lagi mendapat pertolongan pada Fir'aun, itu maknanya Musa palsu lah itu. Itu Musa palsu. Musa palsu. Ini Musa Nabi. Dia lawan Fir'aun, tegur Fir'aun karena kesilapannya. Dan Musa tidak boleh menerima kesalahan Fir'aun memperhambakan kaumnya. Bukan Musa tidak mengenang budinya. Kebaikannya diterima, kebenarannya diakui, kesalahannya dilawan. Susah. Nak jadi orang macam Musa susah. Sementara ramai orang macam Fir'aun tadi. Bila merasa sudah berjasa pada orang, dia boleh buat apa saja orang. Orang itu tak boleh cakap apa-apa. Dan biasanya orang akan lemah. Bila terlalu banyak ditolong orang, terlalu banyak mendapat pertolongan, lemah. Lihat sajalah kalau peringkat negara, katalah sudah bergantung kepada negara-negara besar daripada yang paling kecil. Ya manalah mampu berdiri sendiri. Apalagi menegurnya pasti berani. Allah, Islam. Saya tidak tahu adakah ayat-ayat hadis seperti ini atau ayat ini menjadi tajuk yang sudah dibincangkan oleh OIC atau tidak, saya tidak tahu. Al-Quran ini sebenarnya beri panduan yang Masya Allah. Dan saya fikirlah, kalau orang Islam katalah sudah rajin sholat, rajin puasa, rajin umroh, ya saya pikir belum cukup untuk menjadikan tanda aras bahwa umat Islam kuat. Umat Islam sekarang sangat kuat, tengoklah ibadahnya, masjid penuh, Ramadan penuh. Ya, kalau ikut hadis Nabi ini, dan juga melihat fakta di dalam Al-Quran, kekuatan orang Islam bukan semata-mata pada ibadah ritualnya. Seberapa kuat, seberapa besar, ia tidak bergantung kepada bangsa lain. Apalagi bantuan yang diberikan itu mengikat dan bersyarat. Memang tidak mudah kan, ini dengan bahasa mudahnya, orang Islam bila ingin kuat peringkat individu, kumpulan, masyarakat atau negara, berdasarkan hadis ini, orang Islam mesti berusaha untuk mampu berdikari dalam semua hal. Istighna anin nas kalau dalam bahasa hadisnya. Karena bila sudah terlalu banyak makan budi, kita menjadi lemah. Lainlah kalau kita masih punya keberanian seperti Musa. Saya itu ada kata orang, ada kawan saya memberi komentar sederhana sekali. Ketika kita bincang ayat ini, dia bagi komentar sangat, itulah memang yang bagus nih, di hidup ini sekarang inilah. Kalau kita ingin jadi orang yang istiqomah lah, orang istiqomah dalam perjuangan, orang istiqomah dalam hidup, orang istiqomah kepada kebenaran, kita mesti mengurangi ketergantungan kita pada orang. Sebab kalau kita sudah terlalu banyak makan budi orang itu, susah. Kita menjadi bisu. Nak cakap jadi bisu. Pasti tak beranilah. Tak berani. Ini sebetulnya kelemahan umat Islam. Yang sangat ketara sekali. Yang sangat-sangat ketara sekali. Jadi belum istighna. Belum istighna. Baik. Di situ ada saya sampaikan ucapan Arab. Ini syair Arab ya, ini bukan hadis Nabi. Ini ucapan Arab pada zaman dulu lagi. Bukan ucapan Arab sekarang.
Arab pada zaman dulu lagi dah. Rupanya sudah bijak. Mereka pernah berkata begini. Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum. Fatolama sta'badal insanu fatolama badal insana ihsanun. Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum. Fatolama sta'badal insanu ihsanun. Ucapan Arab ini boleh diartikan positif dan juga boleh diartikan negatif. Ini luar biasa syair ini. Kalau diartikan bermakna positif, berkonotasi positif, begini. Berbuat baiklah kamu kepada manusia. Niscaya engkau akan mendapatkan hati mereka. Jadi kalau kita ingin memikat hati orang, mendengar suara kita, ya kita mesti berbuat baik kepada mereka. Jika dakwah Islam ini diterima oleh ramai orang, maka orang Islam mesti menyampaikan dakwahnya dengan ihsan. Menampilkan dirinya orang yang muhsin. Menjaga lidahnya, tangannya, perbuatannya. Bila berjanji ditunaikan. Menepati masa. Sehingga mereka tertarik dengan kepribadian seorang muslim. Bila Islam diperlihatkan, didakwakan dengan cara yang Nabi dakwakan dengan menampilkan akhlak, maka jangankan orang muslim, orang bukan Islam pun pasti akan tertarik. Hatinya terjadi lembut. Jika Islam disampaikan dengan mengedepankan akhlak. Karena manusia ini rupa-rupanya boleh ditakluki dengan ihsan. Istakbada itu menjadikannya hamba lah. Manusia boleh dijadikan hamba, mana boleh ditakluk. Boleh dijinakkan dengan ihsan. Ini berkonotasi positif. Jadi kalau kita ingin semua orang Islam, semua manusia mencintai Islam, bahkan nanti memeluk agama Islam, tampilkan Islam sebagai juara ihsan. Mengedepankan akhlak. Sehingga semua orang, hatta orang bukan Islam pun, bila berjanji dengan orang Islam, berinteraksi dengan orang Islam, bermuamalah dengan orang Islam, merasa senang. Tidak takut, tidak khawatir ditipu. Tidak takut dizalimi. Dan sebagainya. Ini kalau kita gunakan sebagai makna yang positif. Tapi juga boleh bermakna negatif. Begini. Bila kita ingin menguasai hati orang, dan orang itu akan menjadi hamba abdi kepada kita, kalau bahasa Melayunya agak kasar, kita nak jadikan orang itu macam lembu cucuk hidung. Begitulah. Dia akan menjadi macam lembu cucuk hidung. Kita suruh duduk, suruh berdiri. Sentiasa, ya akan kata, ya Tuhan, ya Tuhan, ya Tuhan. Itulah. Kita buat salah pun betul, kita buat betul, apalagi. Kalau buat salah pun dibetulkan, apalagi buat betul. Kalau kita nak pengikut yang macam itu, ikut ucapan Arab ini, ahsin. Bagi macam-macam. Bagi macam-macam. Nak duit, bagi duit. Nak apa, bagi duit. Bagi sana. Pasti nanti dia akan menjadi hamba abdimu. Bahasa kasarnya akan menjadi macam lembu cucuk hidung. Dia lemah dan dia hina dalam pandangan Allah. Orang yang tidak punya prinsip, orang yang tidak punya pendirian, itu kan orang sangat lemah. Jemaah sekalian, hidup akhir zaman untuk menegakkan Islam dalam arti yang sebenarnya memang tidak mudah. Tapi kalau hidup akhir zaman ingin menegakkan Islam hanya dengan melakukan sholat tanpa orang mengganggu, itu senang.
Alhamdulillah. Selama ini kita sholat tak ada yang mengganggu, bahkan disuruh. Kita puasa tak ada orang mencegah, bahkan disuruh. Kalau tak puasa malah ditangkap. Nak pergi haji sudah ada yang menguruskannya. Nak apa lagi? Tak ada. Nak ada? Tak ada. Senang. Kalau kita malah Islam dari asal ini memang senang. Tapi mengamalkan Islam seperti mana yang terakhir di wasiat Jibril Nabi ini tidak mudah. Apalagi sudah ada budaya itu tadi. Yang punya kuasa, yang punya kelebihan, ingin menjadikan, mencari seramai-ramai pengikut dengan cara menabur jasa. Pemberian. Dan niatnya tidak baik. Sehingga susah nak kata tidak tak berani. Macam mana kata tidak? Akhirnya orang Arab menyindir. Pantun Arab, syair Arab juga. Berkaitan apa syair kata hikmah ini. Ada orang Arab menyindir begini. Kalau sampai satu peringkat, orang itu sudah ibaratnya macam minta maaf lembu cucuk hidung itulah. Karena sudah terlalu banyak termakan budi, tidak punya izzah, tidak punya kekuatan. Ada orang Arab kata begini. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah. Kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Pandangan suka, pandangan ridha. Artinya kalau orang itu sudah ridha, sudah suka. Angkuli aibin kalilah. Maka ia akan menjadi buta. Pandangan ridha itu menjadi buta terhadap segala kecacatan. Kalau kita sudah suka seseorang, kita akan buta akan cacat celanya. Kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Sebagaimana jika kita sudah marah, sudah benci, tubdil masawiyah. Yang nampak semuanya tak elok. Bila sudah tidak suka, yang nampak semuanya tak elok. Tak elok belaka. Yang elok tak nampak. Maklum sudah tak suka. Tapi bila dah suka, semuanya nampak elok. Yang tak elok tak nampak. Itu bahaya sekali. Itu menyalahi Al-Quran. Bukan hanya melalui Quran. Itu ada dalam surah Al-Ma'idah itu. Sebesar manapun kebencian kita pada seseorang, jangan ianya menjadi alasan buat kita untuk tidak berlaku adil kepada orang. Dilarang. Allah tetap suruh kita berlaku adil pada seseorang. Yang baik kita katakan baik, yang salah kita katakan salah. Walaupun pada orang yang paling kita tidak sukai. Kepada orang paling kita tidak sukai, yang baik katakan baik. Kita terima, kita akui. Demikian juga kepada orang yang paling kita sukai sekalipun, yang salah katakan salah. Ini perintah Al-Quran. Orang yang mampu seperti itu, orang yang ada izzah namanya. Itulah izzah. Bagaimana untuk membina izzah? Jibril memberi wasiat pada Nabi, istighna anin nas. Kurang berhajat pada orang dalam hidup. Kurang bergantung pada orang. Subhanallah. Ini cabaran Islam bagi saya akhir zaman. Jadi kalau kita melihat Islam dari aspek ini, ya mana kita belum puaslah dengan Islam kita. Kita belum puas dengan Islam kita. Tapi kalau kita melihat Islam dari aspek ritual, insya Allah sudah puaslah. Masjid penuh, di sana penuh, orang mengaji penuh. Itu puaslah. Puaslah di mana. Tapi dari aspek ini, kita belum puas. Masih jauh. Walhal, Nabi telah mewariskan, telah meninggalkan kita 14,5 abad yang lalu. Dan mau tidak mau, ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Berikutnya saya bacakan kalau mungkin tidak boleh dibaca.
Falnastaghni 'anin nas fi hawaijina. Maka hendaklah kita beristighna daripada manusia. Berusahalah untuk tidak selalu bergantung kepada orang. Saya terjemahkan dengan terjemahan bebas. Maka hendaklah kita berusaha untuk kurang bergantung kepada orang. Kalau negara, kurang bergantung pada bangsa lain. Walaupun ini berproses, memang tidak mudah. Fi hawaijina. Dalam hajat-hajat kita. Untuk memenuhi keperluan kita. Karena kita mampu berdikari. Semua kita sudah ada, nah ini sudah ada. Jadi kita kurang membeli. Kalau dalam bahasa mudah, kita sebagai bangsa yang kuat, jadi bangsa yang kurang membeli. Karena dia lebih banyak menjual. Apa nak beli, dia sendiri dah boleh memenuhi keperluan dirinya. Bangsa yang besar kan bangsa yang tinggi ekspornya. Yang sedikit importnya. Dia lebih sebagai penjual, bukan pembeli. Dia sebagai pemberi, bukan peminta. Dia pengeluar, bukan pengguna. Masya Allah. Fama nastati'ul qiyama bihi. Qumna bihi bi anfusina. Dan apa-apa yang kita mampu berdiri sendiri, yang kita mampu berdikari istilahnya, qumna bihi bi anfusina, ya kita berdikari lah. Fama nastati'ul qiyamu bihi qumna bihi bi anfusina. Apa-apa yang kita mampu berdikari, kita berdikari. Jangan minta bantuan orang. Jangan minta pertolongan orang. Selagi kita mampu melakukannya sendiri. Wa ma la nastati'u an naquma bihi. Dan apa-apa yang kita belum mampu melakukannya sendiri, belum mampu berdikari, in kana lana manduhan fi tarkihi tarokna. Jika kita mungkin ada kemungkinan meninggalkannya, tinggalkan dahulu. Perkara-perkara yang kita belum mampu berdikari, memenuhi keperluan diri sendiri, dan keperluan itu bukan keperluan mendesak, taroknahu, kita tinggalkan dahulu. Kita perlu benda itu, tetapi sebenarnya taklah perlu sangat, bukan mendesak. Ya tak payahlah minta bantuan orang, kita tinggalkan. Wa in kana mimma la budda minhu, tapi jika keperluan itu kita sangat-sangat memerlukan. Ada perkara yang kita sangat-sangat memerlukan. Tetapi kita tidak mampu memenuhinya di sendiri. Talabnal i'anah min ikhwanina wa aqaribina. Maka bolehlah kita minta pertolongan. Baru waktu itu minta. Daripada kawan, daripada kerabat. Istilah kawan dan kerabat ini maknanya jangan hanya dijadikan kawan, mana kawan, kerabat, mana ada hubungan family ya. Kepada orang yang boleh dipercayai. Maknanya bukan daripada musuh. Itulah. Daripada orang yang menolongnya ikhlas. Bukan minta tolong daripada orang yang tidak ikhlas. Saya masih ingat. Jamaah tentulah lebih paham daripada saya. Tahun 1997 ya. Yang dulu ada krisis ekonomi yang dahsyat melanda Asia. 1997, 98 gitu, hancur ya. Asia Tenggara, Malaysia, Indonesia, Thailand, ya, termasuk Asia Pasifik kan hancur waktu itu. Teruk sangatlah. Sehingga banyak negara kolaps huru-hara. Termasuk negeri Malaysia waktu itu huru-hara juga. Tapi akhirnya Malaysia dapat bangkit dengan cepat. Ya, boleh bangkit, mampu berdikari lah.
Ya, mungkin karena ketegasan pemimpin waktu itu. Tapi saya masih ingat di Indonesia, waktu itu era Soeharto sebenarnya sudah berada di penghujungnya. Masih berkuasa, tapi kesilapan yang besar. Kan Soeharto waktu itu bersedia minta pertolongan, bantuan ekonomi, krisis, daripada IMF. IMF bersedia menolong ekonomi Indonesia. Karena tahu nak minta macam mana nak bangkit. Tapi syaratnya Masya Allah, luar biasa menyusahkan. Mana-mana proyek mega yang sebenarnya sudah rintis, habis sekian-sekian, mesti dihentikan. Sangat banyaklah. Dan waktu itulah industri-industri berat yang sudah mempunyai masa depan yang hebat, ya terpaksa kolaps. Karena tidak boleh dibantu lagi. Itu secara IMF. Contoh perusahaan kapal terbang yang dirintis oleh almarhum Habibie. Dan banyak lagi proyek-proyek besar lah. Dan ada satu momen yang sangat Allahu Akbar, sinikal sekali. Ketika Soeharto menurunkan tanda tangan perjanjian hutang kepada IMF, Presiden IMF waktu siapa namanya itu? Michel Camdessus, Mr. Camdessus apa namanya itu? Berdiri sebelah batu sambil berpeluk tubuh macam ni. Lepas itu heboh pakar-pakar yang pandai membaca body language, apa isyarat mesej yang disampaikan oleh orang bila berbincang dengan orang lain sambil menulak tangan seperti ini. Wah, mengerikan sekali bahasa tubuh yang seperti itu. Itu mana jadi betul-betul antara kuasa yang sangat kuasa tapi rakus dan ingin menjajah di hadapan orang yang asalnya kuasa dan masih berkuasa tapi tidak punya kuasa apa-apa. Ketika dia minta tolong. Dan betul, akibat dia minta pertolongan walaupun terdesak, tapi minta tolong pada orang yang salah, kalau dalam bahasa agama bukan daripada ikhwan, bukan daripada aqarib, ini bisa hancur lebur. Kan hancur lebur tahun 98. Kan Soeharto hanya jatuh. Karena sudah tidak ada penyokongnya. Macam mana? Nak tengok parlimen sudah tidak mau dengar. Tengok tenteranya sudah tidak mau melihatnya. Tengok pasukan polis pun sudah melarikan diri. Tengok orang kanannya pun sudah lari. Kemana? Tengok bumi, semua orang tidak ada. Nak tengok langit, malaikat pun sudah tidak mau tolong. Ya sudahlah, angkat tangan aja lah. Jatuhnya sebenarnya sangat hina. Dan puncanya orang sudah nampak ketika ia menurunkan tanda tangan, ya, surat perjanjian hutang dengan IMF, dan gaya si pengarahnya Camdessus sambil macam ini, pakar bakar bahasa tubuh waktu itu mengulas luar biasa. Saya mengikuti waktu itu. Banyak pakar bahasa tubuh. Apa mesej yang hendak disampaikan oleh seseorang pada orang lain, dan apa yang dirasai oleh seseorang ketika ia berkomunikasi dengan orang sambil begini. Mengerikan sekali. Betul rupanya. Seseorang akan hilang harga dirinya, hilang kekuatannya, lemah dan hina sehingga biar ia bergantung pada bangsa lain, terpaksa minta pertolongan, dan pertolongan itu bersyarat. Ini bukan zaman modern. Nah, hadis Nabi sudah beritahu kepada kita. Ya, nasib baik negara Malaysia waktu Indonesia alhamdulillah tidak sampai pinjam IMF. Tak tahu ya maksudnya. Itu urusan orang atas sana. Tapi contoh yang ketar sekali Indonesia, hancur lebur. Sehingga ada orang kata, ya akhir-akhir inilah dalam 2-3 tahun ini, sebetulnya termasuk negara yang paling muda di dunia, di antara sekian banyak negara termuda di dunia, di samping Timor Leste. Timor Leste termasuk negara paling muda di dunia, lah kan belum lahir merdeka. yakni Indonesia, termasuk negara yang baru merdeka. Yakni merdeka Indonesia yakni tahun 2010. Jadi baru 20 tahun Indonesia ini merdeka, bukan 1945. Kenapa?
Karena tahun 1998, 99 hancur dan Indonesia bermula daripada kosong. Kan semua sistem kolab. Jadi berangkat daripada zero. Sebab itu baru merdeka tahun 2010. Jadi baru 20 tahun. Malaysia lebih lama. Jadi apa yang dibina? Apa yang dibina sama 55 tahun licin. Tiba-tiba jadi lemah selemah-lemahnya. Lemah itu satu hal hina, sangat hina ya Mas kan. Negara lain tak percaya, kamu sampai lain. Memang tak percaya langsung. Duitnya tidak diakui orang. Bahkan akhirnya sampai berpanjangan kapal terbangnya pun, Garuda pun tidak boleh terbang ke Eropa. Bayangkan sampai begitu sekali. Sampai begitu sekali. Itu kesilapan yang luar biasa. Ya kita tidak tahu bagaimana waktu itu boleh terlepas pandang nasihat Nabi, nasihat Al-Quran. Ya, karena mungkin Al-Quran dan hadis Nabi hanya dianggap berada di masjid hanya untuk membetulkan kesilapan orang yang sholat gamanya. Mungkin hadis Nabi hanya cerita tentang sembahyang jenazah agaknya. Macam ngurus jenazah. Seakan-akan tidak ada. Wahal problem umat Islam terbesar hari ini termasuk nasihat Jibril yang terakhir ini. Yang terakhir ini. Baik, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dia berkata, kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yauman. Adalah aku pada suatu hari berada di belakang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu Nabi bersabda, ya gulamu, wahai anak muda. Ibnu Abbas ni jamaah sekalian, yakni sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak kepada Abbas, namanya Abdullah bin Abbas. Dijaga oleh Nabi daripada zaman kanak-kanak lagi, bayi lagi. Ketika dia masih bayi, kan, yakni dia digendong oleh Nabi. Kan masih sangat kanak-kanak kan, digendong Nabi, diajak tawaf oleh Nabi. Dia belum tahu apa-apa. Usai tawaf, Nabi doakan. Berdoa pada Allah, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah kefahaman agama terhadap anak ini dan ajar dia ilmu tafsir. Ada dua yang diminta oleh Nabi dalam doanya usai tawaf buat Abdullah bin Abbas yang masih bayi, masih digendong, masih kanak-kanak. Ya Allah, pertama, ya Allah, beri kefahaman kepada budak ini ilmu agama. Kedua, ajar dia ilmu tafsir. Doa Nabi dikabulkan oleh Allah. Setelah dewasa, Ibnu Abbas menjadi pakar tafsir di kalangan sahabat. Di kalangan sahabat yang paling pandai memahami ayat Quran yakni Ibnu Abbas. Dan dididik oleh Nabi. Dia sepupu dengan Rasulullah. Jadi waktu itu Ibnu Abbas ini masih zaman kanak-kanak. Masih zaman kanak-kanak. Ia berkata, suatu hari aku berada di belakang Nabi SAW. Dalam satu riwayat, karena waktu bila Nabi pergi bepergian, mengendari naik unta, tunggang unta atau keledai, Ibnu Abbas ini di belakangnya, kan masih kecil. Jadi oleh Nabi disuruh duduk di belakangnya, nunggang unta. Dia bagi nasihat begini, ya gulam, wahai anak muda, wahai kanak-kanak. Gulam itu maknanya budak, masih kanak-kanak lah. Ikhfadillaha yahfadka. Jagalah olehmu akan Allah. Niscaya Allah akan menjagamu. Nasihat pertama. Walaupun Ibnu Abbas ini masih kanak-kanak, sudah diajar ilmu yang tinggi. Nak, kamu hendaklah sentiasa menjaga Allah, nak ya. Menjaga Allah itu maknanya jaga perintah dan larangannya. Bila kamu mengutamakan Allah, jaga perintah dan larangan Allah, nanti Allah akan jaga kamu. Kamu tidak perlu perlindungan orang lain.
kamu akan dilindungi oleh Allah dengan syarat kamu menjaga agama Allah. Tengok tuh. Dari awal-awal lagi apabila sudah difahamkan tentang izzatun nafs ini. Istighna anin nas. Ikhfadillah tajidhu tujahaka. Wahai anak muda, jagalah Allah. Niscaya kamu akan mendapati Allah sentiasa hadir. Sentiasa ada di sisimu. Bila kamu menjaga agama Allah, kamu akan dapati Allah sentiasa ada di sisimu. Kamu susah, Allah ada di situ menolongmu. Kamu senang, Allah ada di sebelahmu, mengawal nafsu serakahmu. Kamu berada di tengah masyarakat, Allah berada di sampingmu, menjagamu daripada fitnah mereka. Kamu berada seorang diri, Allah menjadi temanmu. Dia sentiasa mendengarmu. Syaratnya kamu sentiasa jaga Allah. Tengok. Dari zaman kanak-kanak dah ditanamkan. Ini. Kemudian yang terakhir, wa idza sa'alta fas'alillah. Dan apabila engkau meminta, memohon sesuatu, mintalah pada Allah, nak. Kamu boleh minta. Kamu mungkin ada masalah. Bila kamu ada masalah, minta kepada Allah. Mengadu pada Allah dulu, nak. Mengadu pada Allah. Rajin-rajinlah segala permintaan, permohonan beliau itu kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Dan apabila kamu hendak minta pertolongan, mintalah pertolongan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Ini cara Nabi menanamkan sifat al-istighna. Anda boleh baca sendiri. Ibnu Abbas telah dewasa menjadi seperti apa, jadi siapa? Adakah dia orang yang lemah? Adakah dia orang lebih memerlukan orang lain? Atau ia menjadi orang yang sangat diperlukan oleh orang lain? Kita akan tahu siapa Ibnu Abbas. Rupanya Nabi telah menanamkan ini, perkara ini, nilai ini semenjak zaman kanak-kanak. Zaman kanak-kanak. Izzatul mu'min. Kekuatan, kemuliaan, sekaligus harga diri seseorang mukmin itu istighna'uhu anin nas. Baik. Yang berikutnya, hadis berikutnya. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Inna nasan minal ansari sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahu. Bahwasanya ada beberapa orang daripada kalangan sahabat Ansar datang kepada Nabi lalu meminta pemberian, maksudnya meminta pemberian sedekah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda pun memberikannya. Ada sahabat Ansar jumpa Nabi minta sesuatu, Nabi bagi. Gitulah. Thumma sa'aluhu fa'atahum. Lepas Nabi bagi itu pula, kemudian mereka datang lagi, minta lagi. Fa'atahum. Nabi pun bagi lagi. Thumma sa'aluhu fa'atahum. Kemudian mereka datang lagi lain kali, minta lagi. Dan Nabi pun bagi. Hatta nafida ma indahu. Sehingga habis apa yang ada di tangan Nabi. Nabi sudah tidak ada lagi apa yang nak diberikan. Ini berlaku pada zaman Rasulullah. Sahabat Ansar datang pada Nabi minta sesuatu yang diperlukan. Nabi pun bagi. Lain hari datang lagi, minta lagi, Nabi bagi. Lain waktu datang lagi, minta lagi. Tapi namanya memberi, ya lama-lama benda yang diberikan ini habis. Akhirnya Nabi sudah tidak punya apa-apa lagi yang diberikan. Nafida. Nafida itu mana? Habis. Yes, dicin, tak ada. Ma'indahu. Setelah habis,
Orang tu masih nak minta lagi, dah habis. Apa jawapan Nabi? Ini nasihat Nabi. Faqala, lalu baginda bersabda, ma yakunu indi min khairin falan addakhirahu ankum. Masya Allah. Baginda bersabda, apa-apa yang ada padaku dari kebaikan, maknanya harta. Apa-apa harta yang masih aku simpan, sekali-kali tidaklah aku akan menyembunyikannya daripada kamu. Maknanya kalau aku masih ada harta dan kamu minta, aku akan bagi. Aku tidak akan menyembunyikannya. Demi Allah, aku tidak akan menyembunyikannya. Kalau kamu minta, aku akan bagi. Kalau ada lah. Tapi, وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعِفُّهُ. Dan tapi siapa saja yang mendahan diri, menjaga dirinya daripada meminta-minta. Sebab bila meminta-minta itu akan jatuh marwahnya. Harga diri akan jatuh. Bak kata orang banyak meminta ini, ya apa ya, harga diri jatuh. Sifat malunya menjadi kurang. Kan ada kan peribahasa Melayu kata, orang yang banyak minta ni, tak tahu malu. Itulah. Oh, minta je, dia minta sana, minta sini, tak tahu malu. Sehingga kerana tak tahu mula, orang Melayu kata, agak-agak dia tu memang muka dinding kan. Tengok gelaran dia, muka dinding. Mulia apa orang masyarakat panggil dia muka dinding? Bila masyarakat sudah beri gelaran muka dinding, siapapun kita, tidak ada harga sama sekali. Sebab itu Nabi kata, walaupun kamu minta dan aku akan bagi jika aku dah masih ada sesuatu, tapi bila kamu minta dan aku tidak ada, ya aku tak boleh. Tapi aku nasihati kamu. Siapa sahaja yang ada masalah, ada keperluan, tapi dia sanggup menahan dirinya daripada meminta-minta. Sebenarnya dia berusaha untuk berjaya mendapatkan apa yang diperlukan. Itu maknanya istighfaf. Dan sesiapa yang istighfaf, menahan dirinya daripada minta pertolongan orang lain, sebenarnya dia berusaha untuk menyelesaikan diri sendiri, untuk berdikarilah. Yu'iffuhullah, pasti Allah akan kabulkan. Pasti. Artinya, sungguh pun bila kamu susah itu kamu boleh minta pertolongan pada orang lain. Karena di sini, jangan cepat-cepat, jangan segera ambil jalan mudah, minta bantuan. Tapi lakukanlah sebelumnya usaha untuk berdikari. Mampu menyelesaikannya. Dan nanti Allah akan tolong. Bila Allah tolong, awak sudah tidak lagi perlukan bantuan orang lain. Air muka tak jatuh, harga diri tak jatuh, muruah tetap terpelihara, kita masih punya kekuatan, dan lain sebagainya. Wa may yastaghni yughnillah. Dan sesiapa yang berusaha untuk tidak memerlukan bantuan orang lain, maka Allah pun akan tolong dia. Ini sabda Nabi ya. Wa may yatasabbar yusabbirullah. Dan sesiapa yang berusaha untuk sabar, pasti Allah bagi dia kemampuan bersabar. Yatasabbar itu maknanya berusaha sabar. Sabara itu sabar. Tapi kalau tasabbara itu berusaha untuk sabar. Jadi memang tidak mudah lah. Sabara sabar. Tasabbara berusaha untuk sabar. Itu bukan tidak mudah. Dan bila orang itu berusaha untuk bersabar menghadapi masalah dan berusaha untuk menyelesaikannya sendiri, sabbara yusabbirullah, pasti Allah bagi dia kekuatan untuk bersabar. Wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a minas sabri. Dan tidaklah diberikan seseorang itu, tidaklah suatu pemberian yang diberikan pada seorang itu lebih baik dan lebih luas daripada diberikan kesabaran. Artinya kesabaran, kemampuan bersabar adalah anugerah Allah yang paling baik dan paling luas yang Allah berikan kepada hamba-Nya.
Hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Nabi telah mengajarkan istighna anin nas. Yang berikutnya, apa kesan orang yang banyak meminta? Dan yang diminta itu bukan keperluan sebenarnya, hanya keinginan. Sedangkan bila kita punya keperluan pun, seboleh-bolehnya jangan minta dahulu. Dahulu ada istilah, di Indonesia ada istilah dahulu, ya tak tahulah, mungkin karena sayangnya atau mungkin karena muaknya, tak tahu apa. Ada orang diberi gelaran, ibu 10% katanya. Kan kurang asem itu. Dipanggilnya bukan ibu 10%. Orang ibu 10%. Cuma main 10% aja. Oke boleh. Tapi 10%. Walhal dia sudah jauh lebih cukup daripada orang lain. Untuk apa masalahnya? Untuk apa dia masih nak sesuatu? 10%. Islam tidak melarang umatnya jadi orang kaya raya. Tapi Islam tidak menggalakkan umatnya meminta-minta sesuatu yang sebenarnya tidak diperlukan, tapi hanya diinginkan. Islam melarang umatnya meminta sesuatu yang tidak diperlukan, tapi hanya sesuatu yang diinginkan. Karena itu mengikuti hawa nafsu. Dan itu dilarang. Orang yang seperti ini diberi amaran oleh Rasulullah SAW. 10%. Yang tak tahu untuk apa. Yang penting aku dapat. Wahai yang ada itu pun sudah jauh lebih daripada cukup. Apa amaran Nabi? Hadis Bukhari. An Ibni Umar radhiyallahu an, daripada Abdullah bin Umar. Ma yazalur rajulu yas'alun nasa hatta ya'tiya yaumal qiyamati laisa fi wajhihi muz'atu lahmin. Allahu akbar. Ma yazalur rajulu yas'alun nasa hatta ya'tiya yaumal qiyamati laisa fi wajhihi muz'atu lahmin. Artinya, sentiasa seseorang itu meminta-minta pada orang lain. Maknanya si tukang minta inilah. Yang asyik minta, bukan karena miskin ya, memang hobi dia minta. Sehingga mendapat gelaran Mr. 10% itulah. 10%. Tahu untuk apa? Orang seperti ini Nabi kata, ya hatta ya'tiya yaumal qiyamah. Sehingga di hari kiamat nanti, bila dibangkit oleh Allah Subhanahu wa taala, laisa wi wajhihi muz'atu lahmin. Tidak ada sedikit pun di wajahnya, daging sedikit pun di wajahnya. Maknanya badannya muntel, tapi kepalanya tengkorak. Semudah dikenal tuh. Kalau di akhirat ada orang badannya gemuk, tapi kepala tengkorak karena tak ada daging, itu memang mesti 10% itu. Wal'iyadzubillah, hina sungguh. Itu belum. Coba siapalah yang mau badan sehat, kepala tengkorak. Kan menakutkan orang. Tak ada daging. Laisa fi wajhihi mus'atu. Ini tentu bukan kesalahan kecil. Ini tentu kesalahan yang serius. Sebab itu Islam menggalakkan tadi al-istighna anin nas. Al-istighna. Karena dengan itu orang akan jadi kuat, jadi mulia, harga diri terpelihara, dihormati, berusaha. Orang lain akan lebih banyak bergantung padanya. Bukan dia pun. Bukan sebaliknya. Kalau peringkat orang itu akan jadi kuat. Kalau peringkat negara itu pasti akan jadi kuat. Karena negara itu menjadi tumpuan negara-negara lain. Kalau kilang itu menjadi maju, karena dia produknya diperlukan oleh ramai orang, sedangkan tidak ramai kilang yang boleh buat macam produk dia. Kalau kemahiran, orang itu pasti akan jadi orang kuat, karena dia punya kemahiran,
yang diperlukan oleh orang lain dan tidak ada orang yang punya kemahiran macam kemahiran dirinya. Ini perintah agama. Dan ini tanggung jawab kita masing-masing jamaah sekalian, mulai peringkat individu hinggalah peringkat negara. Jadi kita berharap nanti ketua-ketua kita, pemimpin negara-negara Islam, khasnya OIC, bayangkanlah ya, memang masih memprihatinkanlah negara OIC yang sudah terdiri pada 50 lebih negara dan kaya raya. Tapi suaranya hampir tidak diperhatikan oleh UN tu. Sedih sekali lah. Umat Islam yang tergabung dalam 50 lebih negara, kaya raya, hasil masuk bumi luar biasa. Tapi suaranya boleh dikatakan tenggelam. Di UN kan tak mendengar, maknanya masih belum mencorakkan itu. Di mana letak kesilapan? Ya mungkin ini. Ini mungkin belum dilaksanakan. Jadi nampaknya masih jauh, tapi bukan mustahil asal orang Islam punya kepedulian yang tinggi, mengambil berat. Sebab saya ulangi sekali, Islam yang Allah turunkan bukan hanya cerita bab solat, bab wudu, bab jenazah, bab doa, bukan. Islam itu kan sebagai cara hidup. Kan kita dilantik oleh Allah ini sebagai khalifah. Khalifah itu inilah khilafah. Yakni khilafah itu siyasatud iqamatuddin wa siyasatud dunyabi. Itu khilafah. Mendirikan, menegakkan agama dan mentadbir dunia berdasarkan agama. Ini hanya boleh dilakukan oleh orang yang punya kekuatan. Dan kekuatan itu letaknya pada al-istighna anin nas. Ada sifat iffah tadi dalam hadis Nabi tadi. Al-istifaf. Dalam Quran pun ada namanya fal yastafif. Itu penting sekali sifat iffah ini. Insyaallah nanti kita akan sampaikan berkaitan dengan wasiat yang terakhir ini, dan masih ada beberapa yang perlu saya sampaikan, jadi saya akan tambahkan nanti penjelasan-penjelasan yang berkaitan dengannya insyaallah. Jadi nampaknya itu saja yang saya sampaikan malam hari ini. Insyaallah mudah-mudahan akan memberikan manfaat yang sebenarnya saya sampaikan. Alhamdulillah dapat kongsi bersama. Yang benar daripada Allah jua, yang silap kelemahan diri sendiri. Mari kita mendengar bacaan tasbih kifarah dan surah Wal Asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.